Urang zaman pernah nekun asai mumet jaro mu'e igawa. Sesuai tat lagi kun Sufyan As-Sauri. Maktubun fit Taurah, idza kana fi baiti burran fata'abbad, wa idza lam yakun fatlub. Ya bani Adam, harrik yadak yusabbib laka rizquk. Mutulih di dalam kitab Taurat, apabila di rumah kana bereh, maka kasibnya ja ibadat. Dan apabila di rumah golom na bereh, maka ya minta, hai manusia hai, tak bergerak le gata jaro gata, mangat je ke sebab berkirim rezeki bagi gata. Bek gaduh danyo tak putimang, acehnya keturunan raja. Buat bek payah, kerja bek susah, gaji bunguruah, bedah popo siblah, muka golom turah, rukok bukan abah-abah, peng benamu dua bodah, bek tak melempau.